Jemaah Idul Fitri. Alhamdulillah, pagi ini kita semua berkumpul di tempat ini, bertakbir, bertahmid, bertahlil, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Dia memang yang Maha Besar, Dia yang Maha Agung, Dia yang Maha Terpuji. Mudah-mudahan takbir kita, tahlil kita, tasbih kita bukan sekedar di lisan, tetapi itu masuk dalam hati kita, sehingga kita betul-betul merasakan kebesaran, kesucian, keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Idul Fitri yang berbahagia, Idul Fitri bukan sekedar ritual mengganti pakaian lama dengan pakaian baru. Idul Fitri bukan sekedar makan-makan, minum, bergembira, tetapi Idul Fitri adalah momentum untuk membuka hati yang selama ini mungkin tertutup oleh kabut kesombongan, sifat iri, dengki, hasud, dan harus kita memperbaiki diri selama ini mungkin retak oleh khilaf dan dosa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hati adalah pusat segala perbuatan. Jika hati terbuka dan bersih, maka seluruh anggota badan kita ikut menjadi baik. Namun, musuh terbesar kita seringkali bukan orang lain, melainkan ego yang ada dalam diri kita yang membuat hati kita tertutup, tidak mau menerima kenyataan-kenyataan yang ada. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Supaya hati kita terbuka, tidak tertutup. Al-Quran mengingatkan, "Afala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha." Apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran? Apakah mereka tidak mentadaburi Al-Quran? Atau hati mereka terkunci? Oleh karena itu, jika kita ingin membuka hati kita yang kotor, jika kita ingin membersihkan hati kita yang kotor, maka banyaklah mentadaburi Al-Quran, banyaklah mempelajari Al-Quran. Karena Al-Quran, kitab suci, itu berhubungan langsung dengan hati kita, hati kita yang betul-betul pure, yang suci. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Membuka hati berarti berani mengakui kesalahan. Karena ikatte anne rupataua pasti ri ba'asaki a'gau' sala. Ikatte anne rupataua, manna antekamma bajitta pasti ri battonjaki a'gau' sala. Ikatte rupataua manna mamo sanna' kodita, manna mamo sanna' jai sipa' kodita, pasti nia' tonja sipa' bajitta lalang ri atinta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maka naajarki Nabita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napa'niaki Karaeng Allata'ala bulang Rumallanga, supaya apa? Anne bulang Rumallang le'baka nilaloi, akkulle nipa'matu-matu untuk pakabajiki kalenta, untuk membersihkan hatita, untuk membiasakan beramal soleh, untuk menyadari bahwa ikatte anne rupataua napa'niaka Karaeng Allata'ala, betul-betul nia' tujuanta untuk tallasa' ri tubu'na linoa, bukan sekedar untuk hidup, bukan sekedar untuk makan, bukan sekedar untuk minum. Karena kalau kita hidup hanya untuk makan, kita hidup hanya untuk bekerja, kita hidup hanya untuk mencari kehidupan dunia, tidak ada bedanya kita dengan hewan. Sedangkan ikatte anne rupataua, nasareki akkala' Karaeng Allata'ala, berbedaki siagang olo'-oloka. Punna nipamatu-matu akkalanta dengan baik, dengan baik sesuai dengan aturan agama, maka ikatte anne rupataua terangkatki derajatta, bahkan derajatta asingkamma derajatna malaikat. Tapi punna ikatte anne rupataua nasareki akkala' Karaeng Allata'ala, tapi tena nipamatu-matu akkalanta menurut ajaran agamata, maka ikatte anne rupataua sebetulna muliaki, turungi derajatna, asingkamma tongi derajatna olo'-oloka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jadi parallui nibersihkan hatinta, karena sallang ri allo ri boko, yauma la yanfa'u malun wala banun, sallang ri allo ri boko, anjo ana'-anatta, anjo barang-baranta, tena kulleki napasalama', tapi sallang kulleki salama' punna tangkasa' atinta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Paling tidak ada tiga kata kunci untuk membuka hati kita dan memperbaiki diri kita di hari yang mulia ini, hari Idul Fitri. Yang pertama, kita harus jujur pada diri kita sendiri. Parallui jujur pada kalenta bahwa ikatte anne memang nia' sipatta sipa' kodi, Tapi parallu punna jujurki, oh, selama anne mungkin laleki mange ri parentana Karaeng Allata'ala, laleki mae ri ajaranna agamata, tapi yakinki, manna mamo jai dosa nigaukang, manna mamo jai masia' le'ba' nigaukang, yakinki bahwa ampunanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sanna' lompona, sanna' luara'na, maka sadari kalenta, perbaiki diritta, kemudian kita bertobat dan jujur terhadap kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang kedua, ikatte anne rupataua, lalang ri batanna kalenta, nia' biasa nikana sipa' gengsi. Sipa' gengsia anne minjo biasa tattongkoki atinta, karena teaki annarima kenyataanna kesalahan-kesalahan le'baka nipare'. Punna nia' rupatau, paranta rupatau, eroki appala' popporo' mae ri katte, biasa punna gengsiki, suliki nimaafkang taua. Padahal punna tena nimaafkangi tau appala' popporoka, ikatte antanggungi dosaya. Punna nia' tau appala' popporo' mae ri katte, tapi katte teaki ammaafkangki, berarti anjo atinta kamma tonji punna nikonci atinta, sehingga sulit menerima kebenaran, sehingga suliki bahagia, sehingga apa yang muncul dalam hatita, pikiran-pikiran negatif. Oleh karena itu, di hari yang mulia ini, mari kita membuka tembok gengsi yang ada dalam diri kita, supaya apa? Kita saling memaafkan, saling memaafkan antara satu dengan lain, orang tua dengan anak, anak dengan orang tuanya, suami dengan istri, dan juga kepada para tetangga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian yang ketiga, setelah kita menyadari bahwa ikatte anne rupataua pasti nia' dosata, punna le'baki nasadari bahwa nia' dosata, maka berniatki dosa-dosa le'baka nigaukang selama ini. Punna selama ini ammalasaki sambayang, punna selama ini ammalasaki mae ri masigika, nisadari bahwa niatki, insya Allah, sipa'-sipa' kodiku allaloa, sipa' kana-kanangku allaloa, gau'-gaukku allaloa, tena nabaji', bertekadka untuk tena kuulangi, nakusambayang siagang sipa' baji'-baji', iamintu nangaia Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Siapami kejadian le'baka nicini', bahkan ri tempa' anrinni ri Kampung Amanah. Punna niperhatikangi, nia'mi rua tau le'ba' muterang anrinni. Iaminjo tau muterang atau matea, mungkin nia' keluargata nia' tommo mate. Iaminjo parallu nipa'jari pappilajarang bahwa wattunna attallasa' sanna' rajenna bekerja, raja bersemangat beraktivitas, biasa berkaitan siagang keluargana, tapi tiba-tiba battui garrinna, tiba-tiba tubuhnya yang kuat jadi lemah, tiba-tiba berubah drastis, dan ternyata banyak di antara kita ketika dia sakaratul maut, maumi sadar, baru dia sadari, andaikan riolo rajinga mae masigika, andaikan riolo rajinga assambayang, andaikan riolo rajinga parentana Karaeng Allata'ala, tapi ini kata-kata andai. Kata-kata andai ini adalah kata-kata penyesalan yang sulit dirubah. Nakana ri Al-Quran, nakana Karaeng Allata'ala, "Qala rabbi irji'in la'alli a'mal shalihan fima taraktu." Nakana tau matea ri kuburang, "O Karaengku," setelah nacini' balasanna apa anjo wassele' nagaukanna wattunna tallasa' ri tompo' lino. Nakana tau ri kuburang, "O Karaengku, kipattallasaka ri tompo'na linoa, manna sijamja, manna simini'ja." Nasaba' apa nakana tau nia' ri kuburanga? "Eroka a'gau' baji', eroka a'gau' baji'." Ternyata napalaki nipattallasa' ammotere' ri tompo'na linoa. Tena napala' supaya akkullei kalumanynyang. Tena napala' supaya nisare jabatan tinggi. Tena napala' supaya nisare jai doe'na. Tapi napalaki supaya akkullei a'gau' baji'. Oleh karena itu, ikatte anne tau tallasaka, a'jari pelajaran mae ri katte bahwa anjo tau matea tenamo nakkulle ammotere'. Yaseng usahana laloa, punna teai tujuanna Karaeng Allata'ala, sia-siai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oleh karena itu, di hari yang mulia ini, jangki menunda. Punna wattunnamo a'gau' baji', wattunnamo narampe wattu passambayanganga, tea' lalo maki' tunda untu' mae sambayang. Punna wattunnami bertobat, tea' lalo maki' tunda untu' bertobat. Punna wattunna mae ri masigika, narampe wattu mae ri masigika, tea' lalo maki' tundai untu' mae ri masigika. Nasaba' setang selalu anggodaki supaya selalu nitunda-tunda nikania' gau' baji'. Punna nitundai anu gau' bajika, asingkamma tonji punna nitolaki. Karena semakin ditunda gau' bajika, semakin battalaki untuk nipare, semakin battalaki untuk nigaukang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oleh karena itu, kita yang masih hidup, kita yang masih bernapas, mari betul-betul kita merenungi, ikatte anne attallasaki ri tompo'na linoa. Kalau nipikkiri, apa tujuanta attallasa ri tompo'na linoa? Ikatte sallang punna mateki, parallu nipikkiri, nakamaeki sallang punna mateki. Punna tena gau' bajitta, punna tena amalatta, susaki sallang ri allo ri boko. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah Idul Fitri yang berbahagia. Oleh karena itu, di akhir khutbah saya, saya mengajak kepada saya dan kepada kita semua, mari kita merenung, mari kita berdoa, mari kita hayati anne tallasatta, supaya betul-betul kita rasakan, supaya betul-betul akkulle nisadari bahwa anne tallasaka lino sementaraji, na sallang ri allo ri boko, iami tallasa sitojeng-tojenna. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته.